Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawan-kawan kasadonyo, semoga kalian sehat-sehat. Amin. Eh, lah siang lamo deh. Oke guys, kita makan tumis lompok bareng-bareng. Apo kan, Biang? Mamam, deh, yo, pintar nak dia. Apa? Ini apanya nak duduk? Gila bini yang duduk, dek. Kata mama bini. Mana saya tahu? Masuk tangan dah. Tolong suruh tangan tu, Tenda. Itulah uwak tu, dah lah, itulah uwak tu, lah, Tenda. Masuk tangan, masuk tangan. Apa, ada apa? Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, oke, oke. Nasi nak ada balado. Ayo, Dila. Indak, yo lah, nyo lah yang tubek. Gosok gigi dah, dah. Eh, pandainyo sok sadang. Eh. Apo lo jo ni? Ndak mau gigi ya, dak? Nak. Apa? Lagi buat dek, buat di. Nggak mau pek bana. Apa pek Iko punyo tenang, ko bilang, ko lagi. Oh. Iyo. Mantap, pas. Siapa masak, eh? Hah? Ado si Ire siapa dah? Ni. Dia kenal tak? Dia kenal tak? Tenang. Eh, kau ado sekarang, ni pun gue. Ado. Lain. Nasi makan aja. Ini ngalih mah, ya. Bibik eh, di mana? Lagi nak lagi. Siapa kembali? Apo lah untuang? Untuang lai pasang lai. Nanti lu dah. Ya, sudah, awakmu. Tak biasa. Dah minum tu dah, teh kau dah. Oke, guys, gua ambil kepalanya. Kabar kepalanya aku ambil. Ya. Dimandikan keringat, Bray. Guys. Oke, dapat, Bos. Tumis lempok yang berbahaya. Mengeluarkan keringat.